Bi xelekek nû a bernameya Pirsa Me Xelata We ev dem û hemû demê we xweş bin temaşevanên hêja. Îro me berê xwe daye bajarê Hesekê em ê mêvanê xelkê Hesekê bin. Pirs û xelatên xwe em ê bi xelkê wê re parve bikin. Lê pêşî em binasin bê me çi pirtûk amade kiriye ji bo ku em pirsa xwe jî nas bikin. Em rastiya Rêbertiyê di çarçoveya her sê çêbûn û rojbûnên Rêbertiyê de digirin dest. Çêbûn û rojbûna yekemîn ji dayikbûna Rêbertiyê ye. Ji bo vê ji dayikbûnê Rêbertiyê bi xwe biryar nedaye. Ev ji heft saliyê dest pê dike heta avêtina hîmê rêxistinê diçe. Çêbûna duyemîn jî ji avabûna rêxistinê dest pê dike hetanî komploya navneteweyî berdewam dike. Ya sêyemîn ji pêvajoya Îmraliyê dest pê dike hetanî vê pêvajoya ku niha em di nav de ne tê. Rêbertî ji bo gel û civakê di asta herî jor de destnîşankirina hest û hizran e, parastina berjewendiyên wan e. Ji bo pêşdebirina gel û civakê çalakî û amûr pêşxistine. Her wiha ji bo vê amadekirina kadroyan û pêşxistina wan, fêmkirina pirsgirêkan û çareserkirina wan e. Mirov bi awayekî giştî dikare tarîfeke wisa ji bo Rêbertiyê bike, manedayîna her tiştî ye. Pirtûka Rastiya Rêbertiyê ji aliyê hevalê Cuma ve hatiye amadekirin. Wek ku di destpêka danasînê de hatî diyarkirin, pirtûk di nava xwe de rastiya Rêber Abdullah Ocalan bi tevayî dihewîne. Bi dabeşkirina li ser sê qonaxên ku hatin zimên, pirtûk vê rastiyê ji tevaya cîhanê re vedibêje. Bi zimanekî hêsan û akademîk bi zaravaya kurmancî hatiye nivîsîn. Pirtûk ji weşanên Akademiya Zanistên Civakî ya Abdullah Ocalan e. Di sibata sala 2018 de li Qamişloyê ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. Wê îro mijara xeleka me li ser rojbûna Rêber Apo bê. Dîroka rojbûna Rêber Apo kengî ye? Em ê rajin vê pirsa xwe. Bikevin nava xelkê Hesekê de. Yê ku bersiva rast bidê, wekî her car em ê xelatekê bidin wan. Hûn jî pê bihêzirin û em binêrin bê xelkê Hesekê jî wê çi bersivê bidin me. Em niha gera xwe dest pê bikin. Ebu selamu aleykum. Merhaba ji we re. Çawa ne? Baş ez pirsekê ji kê ji we bikim? Merhaba ji te re. Pêşî silavê bidin we. Çawa? كلياتكم عربي. ايه. ايه ايه نسألكم بالعربي. قل لي. ايه شلونك؟ الحمد لله بخير. خلينا نعرف اسمك بالأول. انا ابو الخير. أبو الخير. ونحن كمان قناة ستيرك. اهلا وسهلا اليوم فيك. نحن ضيوفكم بحسكة. اهلا وسهلا فيكم. تسلم يا رب. في عنا برنامج عم نسأل سؤال اللي يعرف جوابه صحيح نعطيه هدية. الله يبارك إيه، فيك. تسلم. أنت جاهز للأسئلة؟ ان شاء الله. نعطيك الخيارات كمان ما راح نصعب الله عليك. يبارك فيك. تسلم يا رب. القائد أوجلان نعم. 4 نيسان انولد بأي عام؟ 4 نيسان ولد. انا بأي عام؟ انا بتذكر مواليده 49 ل 51 هيك بتذكر. اعطينا خيارات 49 ل 51 ايه هيك بتذكر. تبجي شنو نها حياني بينجي وياكي انت رايك من 49 ل لل 51 يعني ما بين هال ايه هيك بتذكر. تم اعطيك الخيارات لك تفضل. تمام في عندنا 1945 نعم. وفي عندنا 47 وفي عندنا 49 وفي عندنا 50 انا بقول 49. انت تقول 49 ايه. انه ب 49 50 هيك مواليده. يعني انت تختار 49 ان شاء الله. 100% ان شاء الله هيك. شباب انتم كمان تأيدوه ولا لا؟ ايوه ايه انتم كمان تأيدوه إيه. تمام جواب صحيح هو 49 جوابك صحيح والله الله بدي اعطيك هديه الله هلا. يبارك فيك. تسلم يا رب تفضل وهي كمان هديتنا سلم هالايدين. تسلم يا رب الله يعطيك الف عافيه الله يخلي لنا اياكم. تسلم يا تسلموا رب. مشكورين. تسلم يا رب مشكورين. خاطركم أهلا. تحياتي مرحبا. Çawa yî? Tu baş î? Sax î. Ka me pirsekê ji te bikin. Pirsa te ne zehmet e? Na pirsa me ne zehmet e. Tamam. Navê te bi xêr pêşiyê em te nas bikin. Peyman. Peyman. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ehlen û sehlen. Hûn xelkê Hesekê ne Peyman. Erê. Tu mamoste yî yan çi karî dikî? Ez mamoste. Tu mamoste yî? Mamosta zanyarî im. Ya zanyarî. Ê tamam baş e. Ez ê pirsekê ji te bikim zêde wextê te jî ez nabim. Tamam? Teyal. Tamam. Pirsa me li ser rojbûna Rêber Apo ye. Kengî ye? Taban rojbûna a Rêber Apo çarê Nîsanê ye. Erê. 1954 tê bîran 56 ez xweşik Niha ji me re mihom pirsa me li ser salê ye. Salê 54 56 a tişkî wilo ya nizanim. Wa, 50 de ye. Erê. Cê bawer î. Ez ê çar bersiva ji te re bêjim. Tabii yalla. Erê. 1945, 1947, 1949 û 1950. Ez ê min 1950. Wa. Ez a nizanim. Nizanim xweşik pê bifikire. Xwe me biriye bes min e. Min çar bersiv dan te. 45, 47, 49 û 50. Ey to tim şaş dike ez jî lo dikem gomanê di. Hîç xwe pê fikire. 45. Nizanim. Divê tu ji min pê şaş ya rast. Ey wallah ez ê min ya 45 ya 50. Ya 45 ya 50. Yan 50. Ez alîkariya te bikim yan na? Alîkariya min bike. Ez ê ji te re di dua rakim di dua bihêlim. Tamam. Tamam. Ez ê ji te re 49 û 50 zê bihêlim. Her dikê dê zê rakim. Ey na te ro zehmet kirî ja. Ê 49. Ê? 49. 49. Ne 50. Te bi rakir. Ê? Min rakir e. 49. 49. Sedî sed? Sedî sed. Çê nayê guhertin? Nayê guhertin. Naguherî. Ya nebê şaş e. 49. 49. Tamam. Tamam baş ez zêdê wê jî naçim. 49 bersiva rast e. Malîkariya te ke mitanî nêzîkî wê bes e. Ez ê xelatekê bidim te beriya got herê. Tamam ev jî xelat e. Tamam baş e pîroz be ji te re. Sax bê. Xêr biçê. Ew merheba ji te re. Tu çawa yî? Tu baş î? Halê te çi ye? Pirsekê ji te bikin. Ê em ê pirsekê ji te bikin. Ka pêşî navê te nas kin. Navê min Dilbirîn e. Navê te Dilbirîn e. Em ji televîzyona Stêrk in. Ser çawa? Em îro mêvanê we yê Hesekê ne. Ya ehla û sehla. Erê mêvana dihewînin yan na? Çawa yaw? Me didin ser serê xwe ser çavê xwe. Yaw sax be serê te hezar salî bin. Na em hatine em ê pirsekê ji te bikin. Tu zanî bez ê xelatekê bidim te. Çi dibê? Re ne gelekî zehmet dibe. Welleh wê na. Ne zehmet e. Gerek tu zanîbî. Tê ber bi alîkar jî ya. Hê niha ez ê bi te re bim alîkar na. Ev ma balê hebin ez ê Belê belê. Tamam. Pirsa me li ser rojbûna Rêber Apo ye. Rêber Apo di kîjan dîrokê de hatiye dinê? Rojbûna yê kengî ye? Di çarê Nîsanê de ye bes kîjan sal e? Ji me re sal dibe. Wala yani ez bimê di binya şêstî re bi. Malidê şêstî di binya wê re. Beriya şêstî ne? Ez ê çar bersiva bêjim te, têkê binexînê. Çê dibê? Çar heva tê me re bêjim. Ê bêj kem. Tamam. 1945. 1947, 1949 û 1950. Min çar dane te. 45, 47, 49, 50. Dim ê 50 be. Ê 50 be. Wa. Wirde wirde. Çel û neh. Xweşik bê bifikire. Xweşik bê bifikire. Çel û neh. 49. Çê bawerî. Ê tê bersiva xwe biguherî yan tê wê. Na, bera çel û neh. Naguherî. Wa. Sedî sed. Ew bi ne ew bi. Şaş bê. Şaş bê. Şaş bê tu ji me naxeydî. Na ya. Na. Tamam. Ya dawî firseta dawî de tê serê bimînî yan na? 49 de. Tê serê bimînî got tu serê bimînî bê ew. Rast bê zê xelatê bidim te. Şaş bê ji xwe ez ê a rast te bêjim. Ya bera 49 bê. Bera 49 du ew xelas. Xelas ew. Ya baş e bijî ji te re. Bersiva rast ew e. 49 e. 49 e. He. Bijî ji te re. Ka zira min xelatek ez bidim te. Me jî xelata me ev. Pîroz bêr te. Distê te sax bin. Mînê di xweşiyê de. Xatirê te. Wey tu sax bê. Wey tu sax bê te hebê. Bi xatirê te. Merhaba ji we re. Û çawa ne? Baş in. Kî ji we bişta kî ji we lo ji pirsar jê hatiye? Ê kî ji شاطر هيك للحكي انت وين تطلع يا اخي انت؟ انا كمان اجي عندك يعني والله والله كي جو كي جو بشتاري كي جو كرده كردي ايه كرد كردي تزاني؟ لا. ايه تنزاني كردي خبر لا والله تشان ايه خبر از برسك اشتبكم له؟ اه برسك اشتبكم زي بزي خلاتك انت كور بيدري ايه اواليت تمام نافت بخير عزدين عزدين آه. خلكي حسكي لا والله سري كانية سري كان آه. انت هاتي بي تلفر ساكن يعني اره ايه تمام باش آه. وضع تلفر شي خوش باش الحمد ايه لله تلفر دي ترونشتي خويا روشاتا آه. باش روشان باش اره عزدين از برسك اشتبكم بيجي. شخوا ام تلفزيون استير تبينا اره برنامه پرسا ما خلاطا و ام پرسات کنی گو زانیم خلاطا که تتنی تمام بيش تمام از پرسا کشتم کن زانی بزی خلاطا که آه. تو نزانی بش خو حزوفر تمام تمام ریبر اپو دکیجان دیروکه ده هاتیه دنی روشبون ای دکیجان دیروکه ده هاتية دنيا اره یعنی دکیجان دکیجان ساله ده جدایک بویه كيجا صالة را چار نیسانه ده بس کیجان ساله كيجا صالة آه. خودم خوندية باش بيرام شيم كتابة خوندية اره تمام از اشترى چهار خیارات بیجم آه. که بنقینی اره تمام جبو ببیراتا اه تمام 1945 اره 1947 آه. 1949 1950 1950 وا اه يعني ولو تبيراتا والله قوري ده بيرام لويا خبر خبر كيف خوشك بين بيراتا خودي آتي بيرام هذا وا اره والله وقشاش بي وشاش بتشو زين، هم خسرين. خوش ما بغيدي لا يا اخي عادي شو ما بغير يعني خوشك بي فكر مقوت 45 47 49 و50 تسر بمینه یا نه تسر بمینه يعني فرصة ترى هي قلت بوغا هاريجي وفرصة ترى هي قلت بيجي السر ويجي تبينم والله داويد دمتا اه مو خلاص او اجي بناقر إيه. اجي اخو بناقر خلاص كرمانجا قوت او او, او خلاص كردن آه. تناقو شاش بي شخو برس خلاتنا اري راس بيزي خلاتي بدو خلاص تمام برسبا داوي او برسبا داوي تشلونها تشلونه اه 1900 تشلونها اري اما فرقامه يكتد اي او فرقاوية كي هيا اه 1949 شهر نيساني اري راست لكو دري هاتي ادري للرهاي اورفا روحي ورفا اري نابي گوندي بي دي بيراتا امارة اماره امارة اه اري تمام باش اما برسبا راسي داتا صافي. وما تدري ام كيف خوش بون دستيت الصابه شكل بيجي نا صافي سباس وايد صابه على خاطرته عيني خالة، انت أنا خوش والله يده سرت عليه، خاطرته والله. كان خيو كيجوا نا نا- نخمه خدي محل نخدي محل ازي برسي كيجوا جهاتي به ازي برسي جيبكم ايه كان خيو كاورت ور والله ما اعرف ايه كم بشي نابت ناس بكن نافي من جوان بابي كوا نابت جوانا خلكي حسكينه اه خلكي حسن بري خلكي حسكينه اه زودم خلكي اريت محليتي انا ناب خديم هاتن هناك عطورات اشخر كرم وقت هاتي بكري اه تمام ام جهاتنا ميفاني وي حسكينه تلفزيون استيركن صرت شاو اري ام برسات كي گوزاني خلاطات دنوا الساعة اري ويقول نزاي بيجي ام خلاطي شي بستني نزاني آه، از برسا خوشتر بيجم بلي تمام. Û tu zanî bê ez ê xelat kê bidim te. Çê dibê? Belê çê dibê. Tamam baş e. Rêber Apo rojbûna yî kengî ye? Di kîjan salê de hatiye dinyayê? Rojbûna yî çarê Nîsanê ye. Çarê Nîsanê kîjan sal? Sal bi rastî ez. Ê virde virde tu. Heke zehmet bê ji te re ez ê çar bersiva bêjim te. Berê. Ê? Ez ê çar xeyarata bêjim te, tu ê bineqînî, tamam? Berê. 1945, 1947, 1949 û 1950. 1952. Wa, wekî şaş bê. Walla dibêjim yanî emir bûye nêzîkî heftê sal belkî. Erê. Ê biraya te lo li gorî nêrîna te kîjan sal e? Ka dîsa bêj. Me got 45, 47, 49, 50. 47. Nizanim min ji pirs te kiriye. Ê. Walla dibêjim belkî 47 be. Ê vir de wir de. Ew xwe çarê Nîsanê yê rojê. Çarê Nîsanê a. Yanî te nîvê bersivê got. Bi rastî. Ama nîvê dî. Nîvê dî ê muhim e. Ê. Vir de vir de. Walla gor zanebûna min de belkî 47 be. Vir de vir de. Tu naguharî. Na. Û got şaş bê. Xwedê şaş me yek gotî ma yek. Ekîd wê alîkariye be. Ê ka bê kîjan. Ez firsetekê didim te. Tamam. Firseta dawî. Yan tê ji me re bêjê ew ez ê ser wê bimînim. Yan tê biguher tê bêjê filan bersiv. Tamam. Erê tu jî xweşik pê bifikir û ka tê çi bersivê bidê me. Me got, me got çar in ne? 1945 bû, 1947 e, 1949 û 1950 ye. Tê dibê kîjan? Ez ji te di diwara kim. Ha di diwara kim. Ê? Di diwara kim. Ez ê ji ser 1947 a bihêlim û 49 a zê bihêlim. Her tikê dê me rakin. Em ê 50 û 45 a rakin. Belê. Cem te 47 û 49 ma. Te got çi? Walla min ser 47 a bin. Tê ser 47 a bimînî. Tu naguherî. Tirsi şaş bî. Xwedê min ser mînim belkî. Ê temam baş e. Bersiva rast 49 e. 49 e. Erê. Me me te piçkî nêzî jî kir. Baş bes bersiva te çarê Nîsanê ye rast e weke te gotî. Û Rêber Apo em yanî bi hêvî ne ku ji zindanê derkeve bi xêr û silamet. Em tim û daîm dilê me pê re ye. Em jî şermezar dikin ev dewleta Tirk a ku tehdê rêberê me dike. Em dixwazin bimîne bi xweşî û bi sihet înşallah, siheta wî baş be înşallah di vê zindanê de. Bi xêr û silamet. Bi xêr û silamet înşallah. Ji ber ku te nîvê bersivê jî dabû ez ê dîsa xelatê bidim te. Ez te bê xelat nahêlim. Temam. Baş e. Sağ ol, Xwedê ji te razî be. Sağ ol. Tamam. Xelatê em ê vê bidin te. Li te pîroz bê. Destê te sax bê. Çik wey tu sax bê. Xelaskirina Rêber Apo ji zindanê înşallah. Wey tu sax bê. Here bi xatirê te. Bên xweşiyê de. Ez ê pirsê te. Merheba ji te re pêşî. Hele ser Tu çawa yî? Wey tu sax bî, hele sala ser çavê. Navê te bi xêr? Hemed. Hemed. Em ji televîzyona Stêrk TV ne. Ey ser serê me hele sala. Wey tu sax bê, serê te hezar salê bê. Wey te her hebê. Em îro mêvanê we yê Hesekê. Tu ji Hesekê yan na? Ez Sinceqa Hecî Se'dûn im. Sinceqa xelkê Amûdê yî. Xelkê Amûdê. Te li ser xetê kar dikê. Ser xeta Amûdê û Hesekê me. Wa. Erê walla. Ê baş e. Na xelkê Amûdê cira xweş e wilo. Walla xelkê min ê Amûdê heyana cira pir xweş e. Erê. He û camêr in. Wê wilo xweş jî bimînê. Wê wilo inşallah xweş jî bimînê. Cira xweş maye heta niha wê xweş jî bimînê. İnşallah. Erê kes wek watine. Erê walla. Ey sax be. Em ê pirsek ji te bikin. Tu zanî bê ez ê xelatekê bidim te. Çê dibe? Wey wey ser serê min ya. He ser çavê min. Tamam. Pirsa me rojbûna Rêber Apo kengî ye? Rojbûna yê mîlada wî. Yanî çendê me heyî? Ew xwe pirsa me di kîjan salê de ye? Kîjan salê? Ew xwe çarê Nîsanê ye. Eywa. Ne, çarê Nîsanê ema kîjan sal e? Ha sala ku belişî. Ne, sala ku çêbûye. Sala ku hatiye dinyayê. Mîlada wî. Yanî mewalîdî wî. Ez ê çar reqema bêjim te yek ji waya rast e. Temam. 1945, 1947, 1949, 1950. Wala ez ê qey 45. Lê dibê qey 45. 45. Wa. He. Û got şaş bê? Na 45. Ya şaş bê te sima hlê Amûdê min ji me bixeyde Na ya xwe aciz kir. Na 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 xwe aciz nakin. Min çar dan te 45, 47, 49 û 50. 45. Tu naguherî. Na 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 na. Got şaş bê? Adî. Ê? Na ya. Sedî sed. Sedî sed. Ê? 45. 45. He. 45. Belkî şaş bê. Na na ne şaş. 45. Axê belkî şaş bê. Ê ez bê 45. He. Xelas. Xelas. Firseta dawî. Ê wala ha. Ha dawî. He. Ê bersiva rast 49 e. Wa. Erê oy. Ser serê me. Oy tu sabê, tu sete sabê. Em kêf xweş bû me te dît. Oy ser serê me. Belkî jî kêf xweş bû. Hele hele Tu sete sabin. Xatirê te. Ehle sehla. Oy tu sabê. Xwedê bare bî û ser çava. Oy tu sabê. Mînê xweşiyê de. Ser serê. Oy te her hebê. Tu xêr herê sincaqa Hecî Sadû. Ser serê. Ser serê. Hele şebab. Kar bidirê. Merhaba ji te re. Ehla wesehla. Çawa tu başî? Elhamdulillah baş sağ. Navê te bi xêr? Hesen. Hesen. Hesen tu xelkê Hesekê yan na? Na ji Amûdê me. Tu jî ji Amûdê. Na jî me hevalkî te li Amûdê dît. Erê. Tu ji Sala. Amûdê bi xwe yan gundê dordora Amûdê? Na Dîkê. Ku derê? Dîkê Dîkê. Dîkê. Navê çima Dîkê ya? Wallah wilo navê Ey Dîkê we pir in. Dîkê me pir in. Dîkê we dengê we xweş e yan na? Xweş in. Şeveqê zû radibin. Berî mela. Erê. Ez ê pirsekê ji te bikim Hesen. Bêj. Tamam. Bêj. Tu zanî bê zê xelatekê bidim te. Çêbû? Xem nakim. Tamam. Rêber Apo di kîjan salê de hatiye dinyayê? Kîjan salê de? Yanî dîroka ku pê hatiye dinyayê. Yanî mewalîdê wî. Çîk tune ne mesela çima bêje? Belê hene ka tu bêje ka heke ne li bîra te bê ez ê çar bersiva bêjim te. Çarê Nîsanê ye. Tamam. Û ez ê ya ji me re muhim kîjan sal e? 1900 1900 45 49 49 ya 45 te got 49. Eh 49. Eh 49. Em em goriya barî te re çir. Ez ê çar reqema bêjim te. Yalla de. Eh û te bineqînê. De. Çi dibê? Bêj. 1945. Eh. 1947. 1949. 1950. 49. 49. Eh. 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 Got rast bizê xelat kir te. خلص. Tamam. آخر جواب Tu jê bawerî. Jê bawer خلاص. Baş e bijî ji te re. Ji Amûdê hatî vê derê tu binke bê ne Ser serê sax. Ay sax bê kes ra bi xelatekê bidim te. La ev jî xelata te. Pîroz bê. Sax te sax be. Ser serê Xatirê te. Merhaba ji te re. Çawa yî tu baş î? Sax çawa? Wey tu sax bê. Navê te bi xêr? Aya. Aya serçava. Aya em xelkê Hesekê ne. Erê em ji Hesekê ne. Ê de baş e. Aya em jî televîzyona Stêrk TV ne. Mêvanê wê Hesekê ne îro. Serçava. Wey tu sax bê. Çavê te hezar sax bê. Mêvana dihewînin yan na? Serçava ya belê. Ê niha mesela bêje em bê mê herin cem we û nê me. Erê ji her du çava û nê Wey tu sax bê ya. Em jî hatin îro mêvanê we ne. Em bernama pirsa me xelata we. Pirsa dikinê ku zanîm xelat kê didinê. Tamam. Ji pirsa re jî hatî? Yanî. Ê tu tarîxê wana wilo alî tarîxê wana? Piçkekî. Nîv nîv ka ze salê bîm bî. Tamam ez ê pirsa xwe ji te re bêjim. Heke zehmet be ez ê ji te re çar xeyarata jî bidim te û tê ya rastî kîjan ji wan be tê bineqînê. Tamam. Çê dibe? Em tefiqîn wilo. Tamam. Rojbûna Rêber Apo kengî ye? Yanî mîlada wî. Mîlada wî bi di bi tev rojê wa. Mîlada. Niha yanî roja wê çarê Nîsanê ye. Tamam? Her kes dizanê. Her kes di wê rojê de pîroz dike. Ema sal kîjan e? Ez am yanî emrî navbera heftê tişt kula ye. Kaş min xeyarata bê ji bo zanim. Tamam ez ê xeyarata ji te bêjim. 1945, 1947, 1949 û 1950. Hemû nêzîkî hev te got. Erê. Yanî navbera 49 pênc navbera 49 be ez dibêjim gerek wilo be. Wa. A gerek ne wilo ye? Nizanim ez te dipirsim. 49. Bersivekê bêje, cewabekê bêje bê ew ji min bêjine te ew e yan na. Tamam 49. Wa. Gerek. Gerek ne? Sedî sed yan na. Erê Yani ez firsetekê firseta tarî bidim te. Yani tê bigarê yan tê li serê bimînê. Na na bera ew bê. Bera ew bê. Xelas. Û got şaş bê te eciz nabî. Na Pirsin tu nema me bihayî me gomê bin Na na ser çav. Wey tu sax bê çav te hezar salî bin. Bersiva rast 49 e. Tamam. Ew bi xwe ye. Baş. Tu bersiva rast. Ez ê xelatekê bidim te beriya ku ez herim. Ez ê bidim te. Pîroz be li te. Destê te sax be. Tu bi xêr herî. Oxir bê tu bi xêr biçê. Sala 1949 an li warê pêxemberan bajarê Rihayê li navçeya Xelfetiyê gundê Amarayê roja çarê Nîsanê bû şahidê hatina kesayetekê ku wê qedera gelê Kurd biguherîne. Vê kesayetê ne tenê qedera gelê Kurd guhert, lê qedera bi temamê xelkên herêmê û tevahiya mirovahiyê guhert. Ji bo azadiyê bû navnîşan, ji bo aştiyê bû kevokek, bû sembola aştiyê li seranserî cîhanê. Ji bo demokrasiyê hin rêbazên nû û pênaseyeke nû nivîsand. Ev kesayeta ku em behsê dikin Rêber Apo ye ango Abdullah Ocalan e. Di her çarê Nîsanê de gelê Kurd û bi tevî dostên wan rojbûna Rêberê xwe ango rojbûna Rêberê mirovahiyê pîroz dikin. Bi rasthatina çarê Nîsanê re me mijara xeleka xwe rojbûna Rêber Apo girte dest. Em ketin nava xelkê Hesekê de me ji wan pirs kir bê di kîjan salê de Rêber Apo hatiye dinyayê. Yên ku bersivê rast dizanîbûn me xelatên xwe pêşkêşî wan kirin. Dîsa jî bi rasthatina vê rojê re em roja çarê Nîsanê rojbûna mirovahiyê li tevahî mirovahiyê û azadîxwazan pîroz dikin. Li vir jî em xeleka xwe bi dawî dikin. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû û bi mijareke nû û li cihekî nû bimînin li benda me. Niha jî bi xatirê we.